All right. Tá sé go háling bhain seo, tá sé háling bhar ráise chaint imbulk agus tá sé iontach sé mar fad eil go moch maidin é saharn. So sé an teitiltáin an pí a chaint agus tá bhín spóisbeag mar sa segway as isteachán, agus sé an teitiltáir tá mu a chaint faoi Bia Dúchasach na nGael, agus sé fágfuil mé chaint faoi seo anneo ná go bhfuil muid tosaí tugra nua agus sé an tanimitar an tugra seo na blasta agus bé sra chláireach a telefíse 8 ar 8 glár bé siad a taachtamach a bé siad ar néir TG cethir thart ar deire fór agus mí na saona ach sé an concheapar fada tá an ná go bhfuil muid a ggéire sa slua insiú a dhéine tá muid a ggéire an scéal a choramach ar fod na héireann ó chuile chunda in éireann, chuile chuine ó óg agus éiste ó na spóisbags go dtí na mála fataí go dtí an brútín go dtí chuile rodile. Céir dé Bia Dúchasach na nGael agus céir tatí fíorchó agus tá muid a ggéire sa tá muid a gobar le cnúsach féileid is éireann chun cartlan speisialta a chruthú agus chun caomhnú a dhéine ar na thraidisiún éagsúil atá agin in éireann ar fud na tíre. Alright? Cá bhfuil coppla chundaí, cá srú hen cé coca chundaí? Blach lia. Coca chundaí an chundaí eile? Ha? Muoinechan. Céirt fút hain? Ardwacha. Ein chundaí eile sa tír. Cén chundaí eile? An dúinn agus deire. Condaí bhuió agus condaí chorcaí, alright, so tá bug na chuile chuige luúte sa seomra faoi láthair, so tá sé sin táchtach. So leabhar muid faoi ceapan daoine amatí ceapan siad nach bhfuil cuisine na thraidisiún bia dar go tain agin sa tír seo ach le chúna é gan bétar den ó féhin nóméid go gabba siad difriúil, So sin concheapatán seo ná go méid seansa ag chuile chunda in éireann, ag chuile ís go méid seansa acu a gcuid scéalta siadsan, a gcuid abhábhar, a gcuid edis, a gcuid leabhar cócaireacht, a gcuid aonáis rud a bhí ag a seanmháthair nó sin seanmháthair, uirlis, aprún, rud a bit na scéalta de leo a cheola isteach agus go nginine muid digitisation orú agus go nginine muid caomhnú ar na scéalta sin ar fad ar thaobh idirlín a bheits cnúsathe ag cnúsach béalaid is na héireann. So níl sagam bhfuil eolas agah faoi dúchas.ie. Right. Well dúchas.ie insna trúchadaí sé a ringe commission béalaid na héireann ná bhí chuird a leabharamach a chuird ar scéalamach chuile bhunscail in éireann agus dúirdar in na páistí de bhhaile agus leabhart le na seantismathirí agus le na dismathirí agus seanachas agus scéalta agus béalaid a thuirtaisteach agus i chuile scailann sin líonadar amach leabharán leis in seanachas agus an béalaid is na scéalta ar fad a tháinig isteach. Agus inis le coppla blianan was rud a ionintach tá sé ar an bailúchan is mó béaleidir ar dain agus tá sé ar fáiliste UCD sa rion béaleidir. Ach le coppla blianan agus is muoinehar in Idirlín agus Dr. Dr. a bhí ar a chuir Dr. Zulu Lord is cum a cáhfuil tú sa dain mat hís béaldoris le Dr. Zulu Lord an Afric fós is féile deir líne mar ringe fiúntar ringe dar digitisation ar na rudí seo fad an bonscailina. So nuair a chomise a cuatú aber stoffaí bhí as chorméisteach aber scodáin, ar chorméisteach rudí ceann na rudí a hanig suas na baile scodáin. Now tá Balscadan tá sé just túisgurt le clia agus an sin nuair a bhrenimir seo. So this little village is situated west of the old coach road, Dublin to Drogheda. It has about 2 3/4 miles northwest from Balbriggan. The village is only about 200 yards from the old coach road. In those days, 100 years ago, Cromwell's harbour served the fishing fleet along the coast. A road ran from the harbour west to meet the coaches at Balscadan. The fish was brought over to Balscadan, was a fish and herring depot, hence the name, and the fish was sent north, south and west from here by coach. Now, céir the inse sin dúinn inse coppla rúdún inse sé ding faoi níor éonar de del bhí bhthir go raibh siad ar an gcósta
her, ní réidir del situation a chuir del a thua ó dheas agus siar. Ach déirn sé lín freisin faoin tradition bhí an faoi coaching, sular cáran agin agus trainach agus a lehéid agus an bailach a dumpar agus na coaching ins a bhí ar fud na háta átar astrí na cóistí dar sé caple agus a lehéid mar ar thoras fada ach a lehéid. So tá muid gur an cinál seo rud a dhéine nua íseach. Hála sé seo fadas na trochadaí, tá muid gur é seo a dhéine in san millennium nua. Nis, níl muid just a cant faoi edis. Now, cén míos is deise leat Somália? Ar the wathair nó the hanwáthair? Nó the hanathair? Cócaire, stew? No? Prátaí, alright, well cén cinál prátaí into? Mashed potatoes, alright, agus cechaí inan siad é sin. Le ciúcad cinál fatí úsam sibh roosters, Kerr Pinks, records, Golden Wonders, Pentland Dells, King Edwards, Maris Pipers, Sharps Express, nílas agad, ha? Is omí cinál páirú difriúil atá an agus is cuimhin lomsa fá suas ní méid tá méid beagnach ag an lechéad, tá méid geirí sean a bheit ar an tí bheile an tríomh mícheart an chéad, ach is cuimhin sa fá suas cha mé dhéagóir bhíoh mé a gobla siop agus bhíoh mé a brise suas málaí ceirech loch fatí a briseisteach i lagloch málaí lachloch ons go méid bhí iad a dhéal go héasca, ach bhíoh na réimsí éagsúla bhí, a brethir an Tomden bhliain hí na Kerr Pinks, na Pentland Dells, na Roosters an stuff sin ar fad, na records, bhí sé sin ar fad agus bhí daoine i tháinig isteach as hena cinál fata áirithe wathú. Ach an sin beidir trocha bliain ó hin tháinig an Rooster isteach agus nis in forward daoine Roosters. As nis lá an Johan, tá na Roosters a síos agus tá na fatí beaga, na chaintú isteachas na fatí beaga glanta hena hain agus ní hagann siad a bhád, féidir just iad a chahar pan isteach san nóga nó iad a ucha nó rud a big, Ach so tá rudí gathú an tamar fad. A fiú an leis an brútsín, like a fatí brútsa. A catú smíú, cé mar a rinneúid sin, nearna tú fiocha orthú, nó steaming orthú, nó baking orthú dosach agus sin amach a ríist, ar chuir tú bainge te agus im, agus salan agus pepper, ar chuir tú inúnisteach an tú, ar chuir tú scallions. So chuilech lán bhí anam difriúil orthú agus bhí siad in a stuff difriúil. So seo iad na cinál rudí táid ggéire a bhailiú, ach táid ggéire rudí eile bhailiú freisin, mar táid ggéire rudí seo picture, right? Seo ledger. Right? Well, ní le an seo as cairn na Gaillimhe. Tá Griffin's Bakery gahar na Gaillimhe. Agus tá an cúigú Jimmy Griffin atá a rihan bácús fi láthair, sé an cúigú glún don chláán atá rihan bácús. A chanig sé sin ar ledgers a del ó na fihidí. Agus tá ledger seo, béisi sé a ví a ledger na bhí bácús acu agus bhí siopa acu. Agus in san ledger dúirt sé cévéad má bheicadú bakers, cakes, grinders, buns, pans, smalls. Seo ní cinál difriúil arán agus cácaí a hanig suas chuile lá chuig an bácús. Ach in san marginalia, actually tá star socialte na cairn na Gaillimhe le feicáil. Alright? So seo cean an rudí tá spéisiú le capan tú a rud amháin, capan tú just leabhar an é le píosa eolas. Ach go minic siad na nótaí beaga atá scríomhaisteacham an tú an sé an star socialte ar fad. So ceirtáim seo dearann sé Rennie out with sore throat today. Mr. Griffin is telling about his doings in London. Alright? And in Canchin, now sin ar a fór ní ag fithe hocht. So chéad gan eile tá sé caint faoi, a 5-hour rumpus in Cross Street today. Sergeant Major took command at the situation. Queue outside new butcher shop today, had to close the door as crowd so great. Agus sin rudicin Manning got his first pair of shoes this evening or something like that. You know what I mean? So seo hiad scéalta beag agus tá nuair a haintú trí tá na rudí seo ar fad tá siad cuimhní agus tá siad ar líne agus Jimmy rud a spéisiúil na thug sé sin faoi deara nuair a bhí sé léamh tríd na rudí beaga in san marginalia. Thug sé faoi deara go rá na fagus mína mé ar an focail a chorbe. Bhí focail a bhí luaite le Shakespeare agus bhí luaite le grá. Agus bhí luaite tucha sé chugam me gan nomad ach sé a bhí an na landse trí sé a bhí an na gur a fearr áling i chiúcach isteach sa siopa, agus chuileúir i chiúcach sé isteach sa siopa. Scríomfach Lolita sin éon focail. Scríomfach an bhean
scrífach sí síos Lolita ina gcéin looking well, right? Ach a tharla gur an Lolita chuiristeach ceaptú gur banna bhí an, níor ceaptú gur fearra bhí an, agus ní gotí actually hartar inúcha ceart mar a dhéanaar an rud ar fad fuair sé amach gur rúsa tí hí uair amháin. Agus lean sé an scéal is fuair sé amach gur inaltóir a bhí i Lolita agus bhí sin grá leis ach chéad eile fuair sé job hís i gun dé chill Mantlan or a bhí sé tógáil an reservoir hís a Paula Fuca agus sin na Northernach a chunig sí agus fáil sí agus níor fáil sé a riamh, you know what I mean? So scéal grá, you know? Nis, tá bhím spéisiach mas a gcónaí sa bhí agus in san scéalta na Bia agus is gohfuil lo meid sin nor leirme hís i maiile bhórna bhí me cant ar an din seanachas agus ar na logannacha. Now, a bhfuil aondaine an seo a bhfuil eolas acu fhí log anime be in éireann a bhfuil luaite le Bia. Ciúnas, ha? Tá daoine i deisceart chundéibh le clia agus bhí siad gleanna gcuireach, the Valley of the Sheep, right? Aondanas Tibradáran, Clúin Mala, Meadow of Honey. Yeah? Chorma sin ceise or bháin bhí me tuair pí a chaint agus ní creide tú an lug anam a luas siad, right? Sin é luas siad, Tobar Curry. Now, Tobar Curry, tagan Tobar Curry, ní as curry a chorbe, you know, tagan she has Tobar on chore, so sin é, you know, the well of the curry na a cauldron, all right? Ach nuair a chuaim mé cuairtú a Tobar Curry tá Indian restaurant on the new jewel of the crown agus sin rud eile tá spéisiú fí so is curry na ceapan daoine gur curry rud a tháinig a héir an béidir 60 bliana hin nó 30 bliana hin nó ridir ach tá curry ithe in éireann na cúpla céad bliana agus fiú an na meáníisina bhí spíosraí mar fís a mór de thraidisiún Bia na Hórapa. Agus sin rud eile tá spéisiú freisin fhí bhí sin na níra aon chilies insan sin nó insan ind, okay, go dtí tréis de Columbus del South America mar is Bia é an Chile a thugan na taisin a tháinig ó deisceart Verica agus ní tréis an Columban Exchange sin a tháinig na fataí, go héireann a tháinig na trátaí, go dtí an Idáil agus an Spáin a tháinig na Chilis, go dtí an Ind agus an Tín. So na rudí a cheapan muid chuile lá a bhí an a gcónaí níráidir a so nuair a dhéantar beganí smó inúcha. So just mar ecan tú an sin tá neart, you know, tá Oidhreacht, you know, hís chundaí Lochgarman an sin, sin was bím se gcónaí smín or Oidhreacht a balla mar sin an furin GAA, you know, sin de chá bhaile a tháinig le chéile tá de balla agus sin tá Oidhreacht. So Oidhreacht na, you know, Orchard is Oidhreacht atá agus bhí cáil, that the cantinicin sin as Ardwacha, bhí dunicin de ragala sin as Ardwacha, whatever, so like Orchard County, Ardwacha agus an clú agus cáil ar sin freisin, you know, hís a Clúin Mala. Tá go leor, like, tá Mellifont, you know, Mellifont Abbey, siad chéile sé sin as Tubar Mór ar, fountain of honey. As fiú gur smaoinú tú ar nuair a fósan daoine, céir a Harlíonn, tein siad ar bhí na Mala. Honeymill, mí na Mala. Céir a chéileann sé sin. Séir a chéile sé go míoch cada cú, 1 mil ithe, a níhé just mil, ach dhéanach muid míd, agus séir a bhí a míd na gur actually duch misciúil dinta as mil. So bhí cada go é seo ól, chuile lá gur míondómh in san chéad bhí sin, agus nílas an céad a béidir níor hasnaon dochtar Zulu Lord Wahoo Mariella, má bhí siad a gáil an míd agus ar bhí na Mala bhí chuile a gobar a gart, you know what I mean, so fair play. Agus sin a fágún de fásin seo. Tá nás cuasan sin ar an sé Ship Street, Great Ship Street. As tá sin an le cuislam le clia i lár na cabrach. Ach má bhreanín tú ar an legan gaige ar an sé Sráid Mhór na Gcuireach. So Sheep Street, a bhíochan sin, a chuir na blianta gur achra an béirle isteach a Ship Street seach a Sheep Street agus a lehéid. So tá tradiisiún bí daoine gcónaí cant bhí aber bí na héireann agus bíonn siad a smaoinú cé fá nach nihin muid níos mó íosc. Gur ilan muid, cumid tá neirad lochanna agus tá neirad áneacha agin agus a lehéid agus cé fá nach bhfuil tradiisiún níos mó éisc agin. Agus bhfuil éon tuairda méid géanana cé fá é sin? Na prátaí. Well, sí níor tháinig na prátaí go dtí thart ar ceir chéad bliana hin, you know, a fiú an sular an na prátaí an, sin rud a bhí an nach bhfuil sin tá neirad spia eile ar fáil chohéasca nach bhfuil gá dúinn de amach íosca chasúit, seachas daoine chonaí an aice leis an gásta. An rud is mú a bhí an rud is mú a bhí, suppose ceann sé a gasáí a fáin, you know what I mean, agus daoine a gléochart, you know. Ach, sin rud is mó a bhí chagin a tradiisiún na héir an gánaí na baine.
agus im agus cáis na bán bhíana a thugadís orthú. Mar bhí behi, like fiúnar smaoininn tú ar táin bó cúlaine, bhí behi ar an rud háhachtaí, bhí like ní Cayman Island bank accounts bhí agat, is céhhéad bó a bhí agat sa barc, agus sin má bhí duine cinnte deiliste, círe deilisteach, beidir siad raiding ar do chuid behi agus godóga siad leoiad, agus a lehéad agus sin bhí ní smó acúsan agus smaoinimiid ar eile lola agus ar banrí méh agus gro siad sa laba agus iad a caint ar céhhéad airgad a bhí agin agus a lehéad agus is sin a hosa an tribláid ar fád a cuairtú an tarmh mór. Agus ag sí fiúin na smaoinú ar tarmh, smaoinú ar clúan tarmh, the meadow of the bulls in lá clia. Ach tá smaoinú ar bhealach fiúan ní just a bheith githe íos go cén cinál íos go bhí tú githe. Mar Spáinne cinál íos go bhí tú githe cén sais severas a bhí agat, le rá tú githe brodan, ná rá tú a githe mar a thugann siad ar lá clíos na chippers rock salmon, dogfish, you know what I mean? Ach tugann siad rock salmon mar ní lendanig ar a dogfish I cheannacht, you know? Ach so tar anam eilechó agus díla sé. Éag an ó rathile, níl sam an cuivan chuide go beidir go cuivanh an fille ón áteist ag an á rathile fadó ach bhí sé háart an tamil tá caiint ar 7 gotí 7 so bhí just rih cha brúna báine an sin. Bhí sesin a mar a réime, bhí sé bhí pátrún aige, bhí síl bra aige, ach an sin nóair a bhua rí líam agus nóair a hanig deire tréis na báine an sin bhí sé caite amach, bhí na nGael scriste agus bhí sesin bhí na fili ag an am sin, bhín síl bra, bhí position bra acu in san sochaí, agus cathú amach ar híomh sráide, agus I ceann na dáanta tá aige deir sé is fadalm ihe íorlach, in san dáin sin deir sé níor chleachtas im níon fiagaí na róch an abhainn. So níor aon chleachta ar ina bheith na fiagaí na dogfish agus na róch na cockles ón abhainn. Agus ach fiúin tá tradition freisin ins na hórand bhí fáitín ar bhíime tá mar rangad trí sa monscail is go lurcán fadó bhí mu a fálam an fáitín túra le na mór a gceist an líomháin ag iascarí na gaiile bheithchas fear go mór an fáitín mar is ar diocha tarbheith ó fáitín túra le agus fáitín túra le dio. Nes tá scodáin, tá tradiisiún scodáin an freisin, agus sin rud leis na héas, le tá muid a smaoinú ar am nó tá muid a smaoinú ar seanmhaintear agus ar sin seanmhaintear tá muid a smaoinú ar am rih letrachas, rih cuisneoirí agus rótóirí agus backpackers agus an stuff seo ar fad ready meals, alright? So nuair a bhí an na héisce ar fáil, bhí ar trudicinn gine chonaí a chaimhnú. So go minic di siad úriad a dosach ar els rinne siad salú orthú, chuir siad salan orthú. Now nuair chuir siad salan orthú bhí siad ná dhéana ar gá bhealach, bhí siad an basically iad dhéana salan a chorthú agus lígann dó trimús an éir agus an ngui, agus sin chuir sé cos le cardboard na mar sin agus sin bhair sé ar fa blian nó blian go le, agus sin nuair bhí gur ihe rís chuirtú in isce ar fa beidir lá go le, ans gur thugtú an salan amachchas agus sin bhí tú ná chócrad, ar bhí tú ná chuiristeach a marlí sais pickle just le sais salan agus isce, sais mascán pickle agus is mar sin a bhí an. Rud eile bhí agin freisin a bhí na heisirí. Like say so on mar bhíon ó chéad fast food a bhí ar fád ar an riamh na heisirí, agus ní gá le eisireacht just é oscailt agus é ithe agus tá sé dochreite das. Ach tá mé ginn tú a coppla duine seo, lendan in seo i d eisiire agus just chuirdar síos córnach agus ní an ar cangad a riamhar mar cheap siad go túach sé rud cinn dómh bheith leis na rá. Sinna bhí mis mar sin freisin or bhí mar hart ar 8 freisin go bh chéad eisiir duime bhí hála Boston Ye-Old Union Oyster House agus mé cacha coppla can siar as I capla Jesus be me go maitha nocht, you know what I mean? Ach coppla blian níos stairní anyway, bhfuil mé éisteach ará go bhfuil mé le banas na Philippines, Dr. Zulu lár agus bhína sí chum, bhína sí an rúnam an bhína sí go gathú de le congals ar na heisirí, agus nuair thosa méid ina congals ar na heisirí, sin é an áta antu an blas. Ní airinn sé ábh a chorbe tá 6 uachtar a baint leis, tá blas ar lethar baint leis sé go háling. So má tá fógra bhána go min nocht ar an neo go machchan sin agus an chéidir eile tá tú i githe eisiire nó bí a congals is bí a dúil is bí a baint blasa. Alright? Tá smaoinimiid ar bí a réúnach. Okay, bhí mu a cant bhí me chur ceisna carfasdaoine ar blá clí agus as corcaí agus cíirí agus deire agus ardhacha agus muo as ar fud na háite.
Tá bí réúnach ar fáil in éan agus like tá bailachí buí. Now leir me faoi sin ní steirní is rockfish agus spanna mé samplaá ní steirní. Hí a gorcaí tá drisín, right? Flash éan na drisín is leis potóg dómhéh as corcaí agus ihe mis rud ar bit. Ach, ní léins effort orm den arás, isa mé ar right, ach ní bheith léins effort arás orm, da mé a fáil bháis agus da me las mé ní bheith drisín in nace leis a chorbe, you know what I mean? Now, there she cadavia, come to Cork, you'll get drisín, Murphy stout and pig's crew bean. Here's up the mall, says the boys of Fairhill. Well, an gada tá bín broda nacu freshen. Agus tá tradiisiún fadacht. Thus an mí ófreisin is míú ar an máid le tá cáil ar áhain an máid le brodáin. Portláirge tá an blá, ar chola sin faoi an blá. Tá lad ag sí stithe má fáin sin padí arhhaachléin am chuide Cathal Brew Street as Portláirge agus tá sin stithe fáin padí blá. Is gáinnig campí de blá. Agus ag sí le coppla bliana nuair tá si tréis gradam orapach agus cuimhnú orapacha áil ar an blá gur rud ó cheantar áthe nach féidir blá ina éás eile a hamháin i Portláirge. Agus tugann an blá tugann sé as blank as an rud le bán. Agus sé dan an hannig na Huguenots isteach in san 16 na 17 go dtí Portláirge agus thugad ar an tradiisiún sin leo agus sin ceann na rudaí. So thus an interim bíonn siad a pórú fatí, as actually tá siad a seanscar chola si faoi de lumper, bhí drochaáil ar an lumper mar an fata bhí forhhar muint me héir na githe le lína am an chorta, mar gur ásin is skipí agus bhí sé dá sé a talamh a bhí an bhocht agus a bheithéid ach sé de hálan sin. What did she get me? I'm a free bullet. Coming off a team crane or anything, she's in there. But you do some my rap on it. No. Definitely need innovation. All right. It's cosú which it trace on portion a horta rash le Danny who was an answer agus tá sé blastag an fi sé the like she Marks and Spencer's couple of bliana hen nor hanig de staff agus tá sé an zas sin tá boxty le fáil huasart ar Leitrim agus Longford agus na cundathe sin hart ar son dúisgurt sa ear huisgurt na héireann. Cé go dógad ar stampí ar rud canna céine hís a gorcaí, you know, agus tá óran faoi sin freisin. Ach, nuair a hagann tú go blá clia, nílach rud amháin an blá clia agus sinna an cadal. Smoked cod cuddle, if I can let you in a mere sauce new a hand, this is alright. Smoked cod and chips are 1-on-1. Raytown, missioner fat. Alright. Let cuddle, right? Kevin didn't show it did cuddle reef. Couple in it. Now around cuddle bond, of course was the love. Around end in a cuddle down. Right? Cuddle down, end in a cuddle dove. Sé a vís a cadal dubh na nuair a bhí tú réiteach an cadal bán agus nuair a hits roiint luairthe síos an siimiléir agus bhui sé stachan bhí ar é bhasca stach agus bhí sé go machait, you know what I mean, for tú náirt minerals agus proteins agus lehéad an. Ach, you know, tá sé eisteach nuair a leabharin se chuileúir imseach a taxí blá clí agus bíon tománaí as blá clí tosí me leabhar bhí cadal. Céirtá de cadalsa. Céirí ina cadal a bháthair, you know. As tá meascán omláin an, you know, na hiisbíní, na slisíní bagún, fatí, ingiún, a gcurann tú carrots istechan, a gcurann tú dúinn istechan, a gcurann tú ribs istechan, churann daoine áirithe trátí istechan, churann daoine eile. Yeah, exactly. Feiceann an éad an tá sardúid. You know what I mean? Tá rudí áirithe tá si sacrosanct doing it, mar an bailach a ringe do bháthair nó an bailach a dólam tú é dhéana sin é an bailach amháin ceart. As nuair éigeann tú duine it's in a rudí cín chur trátí nó chur dúinn nó chur rudí difriúil istechan ar Jesus no way no chur bistó gravy istechan nó churann daoine. No, sin é go leor daoine as bhí daoine rá go zifri these are tushkart na carfach go station the crachach which a down no which a bon no which it goose on oxtail soup no cane size no there was when we get a intermission on Scotland chin or if you should record and boy sauce and everything in the staff and sackers and coffee, you know what I mean, so basically tradition new ovation chin flesh, you know. So anyway, fecha bit lane shop picture dom vi mer lars vi ballach boy, right? I say ballach boy is isk say salsa tirim
ó Chonamara agus ó Áring agus sé tá an na ballan ras rockfish, shan rockfish cart, right? Agus tá mé rá gur shan rockfish cart, but tá mis trééis bheith duine sais inuacha agus star bhí na héireann agus léamh an taide tá duine ag seandálathe. Agus a chuile seandálaí cean na locations like Fairters Cove, Lambay Island, Dalkey Island, tá oberdinte del siar beidir 6,000 bliain agus tá an ballach le fáil, ballanras le fáil antuair fáil. So tá sé ceann na héisce a bhíonn seo leis na mílte bliain as tá sé fósan seo ach tá an tradiisiún sais a fáil bháisin is. Bhí dóla rugus tóga mis sé bla clíochas as Conamara Maher. Is cuilumm hí bailachí cos le cardboards tírim, hí siad a mos an gcóráiste, agus bhí mise me ládó chuart ar 8 mbliana d'aois, so fuair mé bosca cardboard, agus chuir mé isteach sa mosca cardboard, seo raibh Dragons Den, nó aon cinál rud, but entrepreneur omláin a bhí anam, as chuir mé ó chuirdas go doras, hello, would you like to see a dead fish? Would you like to buy one? Well, I tell you, hí ledamháin Mr. Hudson hís an bóthir agus actually cean gur thug sé fithe dom chun fáil ré lumhéin agus balla a íosc ón a churas, you know what I mean? So anyway, bin tús agus deire mo entrepreneurial skills ach tá mis sé gíre tá leis an ballach buí tá blas láidir tá blas lethir, you know what I mean? Agus bheitchar deile dahí you know what I mean, beidir ach tá mis sé gíre a háart arás is ina cínta nach gáil mu ach is féidir an rud canna céndaí is féidir rud canna céndaí le runnachaí. Now rud a spéisiú, tá trééis fit ina taide a del timppla na gailteachtaí leis an gláir seo blasta agus hís géirí tugann siad nGael orthú. Conamara tugann siad runnachaí orthú. A sin teanta sús go dúna ngáil agus morlas a thugann siad orthú. So, fiú an íos canna céanna trí anam difriúil an Gaeilge orthú a brethir ciúca gailteacht ina bhfuiltú. So, tá sé dochléite gur a Dr. Zulu an beidir go chuirtún an runnach nó macro a chuiristeach Google Translate is fád amach ciúca gailteacha hagan isteach. Dilisc, a ri aon duna dilisc. Yeah? So seo tá famine actually tá ceapan bhfuil JP McMahon as a near bei sé towards piece of content ní stairní in san on the food tent faoi famine in éireann agus a lehéid, you know. So tá dilisc ar ceann rudí cha mé sé trí hall in Inismeán nuair bhí mé temblion díos chum ar Skyline is war mé le chláán agus an rud sin ar fad. Ach ní mis smaoinú ar maidin chum mis isteach sa siop agus ceir bhí me rudí sin rud beidir do mé an rud dodí amachchas má fócail seo. Ceir mé package guma cóganta, you know, agus ní guma cóganta bé le fáil ná hall an áring sé a bhí a fáil níos an stuff seo, agus bhí sé seo hí a póca chuilehinn agus siúr siad pí a chuit. So agus bhí sé go hálaigh tá blas a lethir freisin tá sais iodíní blas, you know, blas mara agus tá sin tá coppla focail an freisin le tugann siad cránach ar amantí, tugann siad diliscéir. Bhí duine cinn rá gur cránach gur cinál difriúil don diliscé leis na sais slígáin beagán sais crunch mat a ggéir an airt rofiid mat mar a fáibh go deile an leirthas bhí githe an cránach seachas a githe an dilisc, you know? All right? Cúnó sé regular who. Sin é an cadal. Now, well, sin cadal size go, upmarket cadal. All right. Ach tá mé rághfuil an cadal sin, like is cócaire a garú me sé bí mamúna is tithe sráid chahal brúas í DAT agus tá sagam ghfuil mo cadal go má sin fághfuil sam ghfuil mo cadal go má mar chuileir a dhéine mé bíon na general operators na porters bíon siad téann focail amach agus bíon slua acu tíomh mo are you making a cadal? You making a cadal today? All right. Ach didm si a slightly upmarket version though as an chorm tá fecinn dúid sin tá leaks isteán as chum just ag an nóméid déirnachaí mar fanan si tas glas agus fanan an blas orú agus chum buganín uachtarteach just ag an zéire freisin agus so má tá tú i ggéire just an gnád cadal elevating inar, you know, agus sais haute cuisine iana as gnád cadal chur buganín leaks agus uachtar isteachán. Now, hart 15 bliana hin hí thocra Seirbhís príosún na héireann go raibh ar chun duine cinnte go raibh bia ceart ag na príosúnaí ar fad in éireann.
as gradú chun cyclical menu chuile chaicís a dhéine. So go meach sé siod é lúna, siod é máirta, siod é cédaín a del trí card é glá. Agus a duine cínta gur an neart nutrition cart le fáil ag chuileachine. Agus ceantan na míasna a choradar an bíochláir na cadal. Now, hí na prísúnathe im lá clia, I mewn joyous clover hill agus I sin ar fad hí siad a gur a cadal trí lá na seachtaine. Alright? Agus an sin is bugnach neachan na prísúna a gorcaí agus hís a Port Leash ar stalc agus thuas a Roscommon mar dúir siad, no way, ní muide githe cadal, sin mías blá clia, you know what I mean? So, span sé, like, nach ra, rud go simply le sin, span sé cecho regional is a tá an cadal, you know what I mean? Rit the faran shot as dere, ritu cadal who's a dere rief, no? Near fion chula to cancer tra, yeah. Ach a chin tá ruddy who's aber a dúinn nGael, tá the football special. Was that for football special? Alright, it's like red lemonade or it's mineral, but dini arnish, you having a mineral? Yeah, soft drink. So, but rud le ringe sé tús nGael and football special or hartar needs a caracha shaft le agus le hit. You know, tá sé bugin in cost le the Iron Brew the nGael. As sé rugby special a chuméir see Idirlín football special agus dílann siad the small football special hall in New York agus a Boston agus a Glasgow na dílann siad the blog lí no ein not in Ireland, you know what I mean? Níl supplier one acu blog lí agus the heart are fihe suppliers acu at Glasgow. So anyway, so sin é cadal agus fiúan bhí me hís gil chuí gon an chlár agus tá tradiisiún fada hís an sin bheithe díal ní na dúlaíach na ce a thug muid ar chuir ben miong is bhfuil siúdan rud a spéisiú na miongáin a thugann siad or hís a géirí, alright? Whereas Fuochan na thugann muid orú ag Connemara. So ríist fecinn tú mar an rud canna céine, an íos canna céine go bhfuil actually annach a difriúil orthú in na Gaeltach agsúla. So tá sé teothar díal na miongáin nó na fuochan mar a thugann muid orthú agus an dilasc, you know, agus mí smuoinú ar níos am an tóir an seanos máid a mhór bhí si rá an ní le fuochan na le barní na scodanearaga bhealas mis sem máideach le brandí láidir hasan agus óra bháid a mhór. So what a took a wallam, a mara took a two marial two, a matserins and gladachru. Well, Shen, focal square of a arenos, na ma ta ein scale, ma ta ein edis, ma ta ein notebook, no rudder bit aviv, ma henshiv eran sieve Idirlín blasta.ie, www.blasta.ie agus is féidir le breanú ceirta an siomh hena héint a stuff thuas an sin or fud na tíre agus is féidir le stuff a choristeachhar sibh hain freisin agus sin farda machchan sin le haid an srát telefíse 8 glár a bheits a tarlú i mí deire fáil agus an mí na saona. Bhí mé breanú an siomh Idirlín agus tá poster, HB poster on the seachtadaí agus on the hochtadaí thuas a bhí ban on Ryan treis choristeach agin. As bhí sé anspéisiúil bheith breanú ar na fat frogs agus ar na galóir wibbly wobbly wonders agus galóir an cinál uachtaráte nachhfuil ar fáil a hiile, agus sin fiú na breanú ar mar a dahra an price chuisiad ó ceirifín gotí seachbín gotí nuibín gotí cad ben cornetto an can bhuiire ag an dám. So rud a bit agah sa maile smuoinú bit, scéal a bit on the Sean Winter ó the Wahar ó the Ahar wet hain ó ein rud a bhí agad seolaisteach chugging gotí punk ní www.blasta.ie. Go raibh míle